ngasi aina miya mamangda uchariba lem asi yamna simple oiba lem ni sida habiba battery asi koi mobile battery ni sisina khogi morgi lem gi LED bulb sisina remote control yadaba sisina mobile charger hariba poching si khomjalaga ina senjaba lem ni kanagumbi mina khogi mobile battery mobile yadre aduna huto thami kanagumba ma charger yadre aduna pindu bera taw aduna sato thami kanagumna lem yadre haina free ta thami kuni to loi khomjalaga ina season pham lay reuse to ya aduna aina semjaraga puthokjaba lem makhalamani hajik bulb on tawjarage nasi ubire ko simu off tawjarage aduna hondotuna thamaba lem gi LED bulb lem na mahamba kanade yadre haduna thamba charger lem na mahanba kanade hajik aina khomjaduna sajariba si lem ni lem makhalamani mobile gi battery remote control LED bulb amasung charger haiba sing si khomjalaga ayakna homemade lem haitare yumda semjaba lem makhalamani amusu thanjaraga yengjage si ngale sini yumda semjaba ado miyamda aina hajaningbadi mobile battery yaragadi mobile yadragasu battery du karigumba mobile amada sinaga yare yadragadi lemna mahan bigano LED bulb lemna mahan bigano yadraba charger adu thambiyu hariba pochang sing asi khomjalaga karigumba kanaba yaba posama semba yai base miyamna kawbigano aina ahaba makta ahabada khogi masiloi siduoga miyamda demo ne utpa yai adubo habdi si pura setup oina saga khrabnina khra phagtare mathangi video da aina anobo lem saba amasung automatically mai generation puthokchaba miyamda khudon tamjage matang sida viewer singbu thagajare thank you